Remaja, Labib namanya. Di hingar-bingar. Ku buka album biru. Dida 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 da. Tumben nih, ya ini bocah rame pada di depan rumah. Nah, nyampean dulu dah. Ya, iyalah pales amat ya gua. Pagi-pagi udah mentean aja. Lalu tadi kemana kucingnya nggak ada? Ya habis beli rapot. Beli rapot? Iya. Pantesan tadi gua kelapa-kelipaknya dulu nggak ada. Ambil rapot gimana hasilnya? Bagus gak? Bagus lah. Wah, bener lo. Bener. Coba gua lihat. Lah, oh. Iya nih, ponakan Encang kontennya bagus-bagus semua, 100 semua. Ini baru ponakan Encang. Iya. Makanya kalau rajin belajar itu pasti pinter. Pinter. Jangan main game mulu. Ngomong-ngomong lu ini udah libur dong kalau merapot? Wih, libur. Kan kalau libur kata nenek mau kesini. Mau kemari ya? Nenek-nenek? Iya. Katanya mau kemari. Coba lu bel. Aktif. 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 Assalamualaikum, Nek. Saya kan udah ambil rapot nih, betul libur panjang. Nah, nenek jadi kesini gak? Mau dijemput Cang Doli apa mau naik ojek? Naik ojek itu, oh, Cang Doli juga nggak mau jemput itu. Ya udah. Lu ngapa bilang-bilang gua? Lah, nanti udah merem nenek-nenek. Biarin. Ah, toh dia mau tidak minum biar dia mah. Ah, lu bener-bener udah. Ujuk buset, pelan-pelan apa tong lah. Galak banget. Ya, makasih ya. Bayar ntar aja di rumah. Hah? Gua mau buru-buru mau ngelongok cucu. Sekalian sama yang kemarin ya. Ya, yaudah ya. Udah ya. Ya, makasih. Ya. Ya Allah, Labib, nggak ada orang ini, masa ini sepi, pintu kagak dikunci ini. Masya Allah. Masya Allah, ini si Doli, anak gua, anak kebangetan banget, ya Allah. Doli, udah kata si Labib tadi katanya oh gak jemput gua pikir mah lagi sibuk, lu tanya kerjanya. Bye. Masya Allah, Doli! Apaan? Gua pikir lu sibuk, lu kata si Labib lu katanya kagak bisa ngejemput lu, nggak taunya mah kerjaan lu tidur mulu, gua apa naik ojek. Ya Allah Robi, Doli lu mau kebangetan banget sama orang tua. Lu mah Doli, jadi anak gua mah. Lu gimana lu? Si Labib mana si Labib cucu gua? Ada tuh di dalam ah. Panggilin. Marah mulu sih. Bukannya marah-marah. Beb. Orang sih. Beb, nyai nyampe nih. Ica. Tuh, cucunya ya tuh. Ya Allah, cucunya paling ganteng lu, emang kayak lu, anak dia jelek banget lu, udah jelek, nyusahin lu. Sini kan begini aja katanya jelek, baru gila kayak gajian ya, pagi duit belum ganteng-ganteng baik dah. Ya anehnya lu ngeselin orang tua banget tuh, kayak cucu tuh, baik, dia mau kalau gue diteleponin. Labib, ya. Gimana hasil sekolah itu nilai bagus tong? Bagus semua, Nek. Alhamdulillah, kalau begitu mah ya emang harus bersyukur ya tong ya. Nah, itu baru cucu nenek. Ngajarin saya. Lu kagak bakal sembuh lu. Emak ya, elah mana kopinya segini ya, Mak. Lu mau bocah medet. Udah lah, Bib, lu nggak usah ngikutin nama Encang lu, dia mah medet, kagak semenggah. Udah lu mah pokoknya nek cucu kesayangan nenek. Udah. Harus semenggah. Cang ngajarin. Apaan? Cang yang ngajarin. Dari kemarin paketan lagi dipakai terus. Ya, Encang lu bocah medet ngajarin apa? Paketan lagi dipakein terus. Wah, emang lu. Cang. Lah kemarin anu Ipa encang ngajarin anu tentang kodok. Kodok. Tentang lahir kodok di mana. Jadi anaknya itu sebutnya anu budaya. Diajarin lama-lama Mi. Ya, emang ke kebun lu mah. Emang kagak semenggah encang lu mah. Emang ke kebun dulu. Ngapain kebun? Oh, no, kebun kangkung belum di anu disiramin bae mah apa? Lah kan kalau panen kan mai bagi. Belaga so rajin lu. Ya, udah sana. iya. Lu. Balik, Mak. Anak gua raka. Marah mulu. Yaudah entong Habib, sekarang nenek mau istirahat dulu capek ya. Yaudah. Istirahat aja di dalam, Nek. Iya, yaudah tong ya. Iya. Cang Doli ke kebun, nenek istirahat. Lep, ngapain ya? Latihan petang aja lah daripada kagak ngapa-ngapain. Setengah dulu dah. Nek. Ya, Tong. Ngapa, Tong, Habib? Lep mau latihan petang dulu di Citra. Latihan petang apa emang petang, Tong? Olahraga, mau latihan dulu Citra. Oh ya udah biar sehat. Nenek juga mau ngaji, Tong ya. Ngaji baru nyampe. Ya ilah, nggak apa-apa. Nek sekalian mau pada sama warga ya. Yaudah hati-hati, Tong ya. Sekarang jangan cukup dulu ngambil bolanya. Oh ya udah. Nenek berangkat duluan ya. Ya. Ini kisah seorang remaja, Habib namanya. Hingar-bingar kota Jakarta sama pamannya. Beb, lu belum rame main petang? Habib, anak Udah, ayo, ayo. Kita balik. Aduh, capek juga habis latihan ya Allah. Aduh. Duh, ini pada pegel, ayo kebun. Taruh, Cang, Cang. Iya, Patah. gue kesayangan gue ini. Lu mau ngomong, nih lu kemana? Ngaji. Ngaji. Iya. Oh, lu mah rajin ngaji gitu juga. Kata muka bebel, ngaji mah rajin. Kebun mulu domelin. Ya, giliran rumah, nenek ngaji, kata rumah sepi, giliran nenek. Jadi enak loh dia mah rame-rame dikit, dia pun domelin juga. Bakal orang. Ya, ini. Cang. Hah? Ngomong-ngomong, singkong udah pada gede, Bang. Ya, paling bandar tuh bulan lagi kita cabut tuh singkong. Oh, ya udah. Ya bantuin Cang ya. Assalamualaikum. Salam. Ya, Doli, rumah kerjaannya begitu mulu. Apa sih, Mak? Ya, iya Ramananya. Tong, Labib apa itu manggis? Lah, nenek dasar orang kampung kagak hidup. Ini disebut namanya bola petang, Mak. Gak manggis lagi. Kirain-kirain mau manggis. Labib ambilin air ya. Iya, Tong, sana, Tong. Yuk, kamu kepala pengen ngapa, Mak? Ini kepala sakit sama mata ini, Doli, mata emak. Mak kali tadinya makan salah mulu kali, makan yang sembarangan. Ya ilah makan lu bener makanan yang mau makan. Terus? Oh, cucumu baik banget. Emang kayak lu, anak juga. Ada cucu, Mak. Ya bukan begitu, Bu. Sebelum ada cucu anak dulu. Ya ilah, kalau saya tenang aja, Mak, misalnya, Mak. Mak. Ini mata emak lu kalau mau baca itu berenang mulu. Rasanya sampai naik kepala sakit dong. Allah, gimana kalau mata emak? Ya, anu Mak ya, berobat ya ke klinik ya. Ya ilah, kalau mau nggak, aku mau ke berobat ke klinik mau itu baik. Kok gua pilih nyari daun popolin baik kali ada. Mak, jangan modern, Mak, banyak dokter, banyak apa. Iya, Mak, kalau dipopolin, emang penyakit apa sih mata, Mak, ngeri juga. Tapi kamu kan takut tempat begitu. Udah kagak, ya Mak, periksa doang. Itu di center apa? Sakit apa sih Doli sebenarnya, Mak? Sementara kita periksa ke dokter. Siapa yang nganterin, Mak? Lah saya, Mak, lebih ini masih belain, bet, Mak. Tumben lu biasa gak males banget. Buat orang tua masih belain, kalau sakit, Mak. Tuh, karena. Itu, gua yang penting sembuh mata gua dong. Ya udah, kita ke anu ke klinik ya. Ya, ayo dah. Beb, anu motor siapin. Ada tuh di anu di kolam. Ya udah. Antar nenek lagi. Iya, gua ikut belakang ya. Iya. Kucing nenek lo. Dah. Hah? Udah siapin, Cak. Udah. Emang kemana, Mak? Ini berobat. Ah, iya. Nenek ada, gue. Pelan-pelan jalannya. Iya, Mak. Ya, Mak. Ya, Dol. Sepi amat Dol klinik. Ya, emang mau pasang kami, Mak. Lama banget, Habib. Assalamualaikum. Ah, lu lama banget, Bib. Oh, ojeknya. Buset. Gimana ini mata emang udah sakit banget. Sabar, Mak, sabar. Dong, Habib lu dari mana baru dateng? Ojeknya lama. Keluar. Tahu lama banget. Ya ilah illallah. Coba. Si Mak. Sakit banget ini. Sabar, Mak. Oh. Ya, sabar, anda berobat sama beda. Lama sih. Bapak mau daftar? Saya. Sakit apa, Pak? Saya meriang ini. Doli. Apa sih, Mak? Mak, yang sakit ini. Udah, Mak, tenang-tenang aja lah, ini, Mak. Bukan begitu, Mak, mata Mak sakit. Oh iya. Jadi ini siapa yang sakit, Pak? Ini mak saya. Oh, ya sebentar. Atas nama siapa, Ibu? Saya Ibu Sapon. Ibu Sapon. Kalau boleh tahu Ibu keluhannya apa aja ya? Ini Sus, mata saya sakit. Kalau mau baca, mau rasain sakit banget. Oke, tunggu sebentar ya Ibu, nanti saya panggil lagi. Iya, Sus. Ya, kasih. Udah jelek. Ya, selanjutnya atas nama Ibu Sepon. Sapon. Buset, emang kok bikin piring. Ah, ini cakep-cakep sih. Ya, Ibu, boleh masuk. Oh iya. Diperiksa dulu ya, Ibu. Maaf ya, Bapak, hanya ibunya aja yang masuk nanti. Kemana? Ayo. Ah, belum. Apa? Cang Doli, kagak di mana tidur mulu. Ya Allah, Doli. Si Mak. Aduh. Ini mau udah, Dol. Ini gimana hasilnya, Mak? Untuk hasilnya nanti Bapak balik lagi ya Pak sore kesini. Oh, balik lagi? Karena dicek dulu sama dokternya, nanti hasilnya sore paling nanti sore. Oh, sore ya? Nah, yaudah nanti sore saya balik lagi ya. Yaudah, makasih ya. Udah bayar Mak, ini Mak. Udah. Nah, yaudah. Ya, makasih ya. Lah, gua ditinggal. Yaelah. Ini sini. Tuh, Habib. Mak, pelan-pelan, Mak. Bi, ini lu terima belakangnya itu. Ini kepala mau udah pusing, mata udah sakit. Sabar, Mak, sabar. Udah sembuh. Minum dulu, minum tuh. Dari ada aja penyakit sebenarnya dirasanya udah lama, Doli, Mak. Cuman Mak takut kalau berobat. Lagi Mama nggak ngomong sama saya, Mak. Tapi takut berobat, yang penting Mama sembuh. Ya bener mau jadi anak ngayap mulu, kagak kagak medet nih. Mak, orang tua mah kalau sakit anak iba pasti dianterin. Ya iya iba sih iba, lu mah nggak kasih labib, biar kata bocah nggak idep sama neneknya. Ya, emang mama bawa coba sama saya, Mak. Wah ini mata mah sakit banget dong. Udah Mak, istirahat dah. Bib, tuh, ya dulu anterin tuh, tolong, tuntun. Oh, Habib, nenek sakit aja penyakit, aduh. Bye-bye, Mak. No, kalau kasih apa? Mantel. Ya lu tidur, udah. Udah kita ngapain lagi, Cang? Gue nggak tidur kesabaran ini. Jangan berhasil lagi yuk, masuk yuk. Yuk. Ya. Mau kemana, Cang? Motor di sana. Oh iya, kalau Cang lupa. Nggak bisa gitu. Kayak gitu, Bu. Ya, terdengar ya. Assalamualaikum. Gitu. Iya, Bapak. Mau ambil hasilnya ya? Iya, yang tadi itu. Atas nama Ibu Sapon. Benar. Bentar saya ambil dulu ya, Pak, ke dalam ya. Iya. Perasaan gimana? Ya, jadi gini Bapak, saya jelasin dulu ya. Iya. Jadi berdasarkan keluhan atau Ibu Sapon, ternyata di saraf mata itu ada tumornya Bapak. Tumor, bener lo? Tumor? Tumor, Bib. Astagfirullahaladzim. Jadi selanjutnya gimana? Untuk selanjutnya mau nggak mau sih Pak harus dioperasi, dilakukan operasi seperti itu. Operasinya Biayanya berapa tanya? Itu mah Untuk sementara sih nanti saya bakal kasih resep dokter dulu untuk pereda rasa sakitnya dulu. Nah kalau bapak mau nanti saya jadwalkan 1 minggu lagi untuk operasi mata. Operasi? Iya. Cepet banget. Ya udah tenang, ini mau berobat udah, mau makan nyari sembuh. Udah ya, makasih ya. Resep anunya lah ke Iya, nanti saya tebus. ambil. Iya, saya tungguin ya. Bentar ya bapak, saya ambil resep Iya. dulu. Ya. Jadi ini ada beberapa obat bapak, resepnya nanti bisa ditebus di apotek ya. Ya udah, makasih ya. Iya bapak, sama-sama. Ya, Assalamualaikum. Semoga cepat sembuh ya pak ya. Amin. Cang, beli pulsa dulu ya, Cang. Masya si Doli, hebat banget ya Allah. Secerah sinarnya mentari. Bila Nggak dulu dah. Supreme sih ya, bisa. wajahmu ibu, ada kehangatan di dalam hatiku. Assalamualaikum. Air Re. Lu balik dah, mari. Mas sakit nih. Udah lu mari dulu. Di belakang Tuhan lu. Selalu Udah. dikumandangkan suara lembut Si Asmi. penuh dan kesah berdoa untuk putra putrinya. Mas, Tong, lu di mana? Oh ibu, Oh, lu pulang dulu dah sini. Ini mas sakit, Tong. Udah lu pulang dulu ya. Udah. Iya. Nggak ada lu di gue kabarin. Maafkan anakmu bila Nggak si bontot nih. pengorbananmu Tong, tanpa balas lu libur kerja. Ya udah lu pulang dulu. Ini mas sakit, Tong. Ya, ya udah. Cepetan ya. Ya udah. Waalaikumsalam. selalu membasahimu. Ayat suci selalu Udah, mas dulu dah. penuh keluh dan kesah berdoa untuk putra putrinya. Bocah udah pada ngomong atuh aja nacan. Deh. Bikin gua jang gitu. Assalamualaikum. Salam. Bang, Lama amat lu. ini nunggu dia dulu, saya dijemput sama dia. Wah, kalau dijemput apa emang jemput? Ini dia minta disamper terlebih dahulu. Tuh. Nanti biar kalian jalannya, ya jelas saya lupa, dulu tinggal, udah lama tinggal di sini. Bagaimana itu? Ini tuh baca deh ya, cuma punya apa? Tuh, mak. Ya begini ini. Iya, kemarin gua bawa ke anu ke dokter. Assalamualaikum. Salam. Salam. Tuh. Nah ini nongol baru sekarang lah. Udah. Ya. Duduk. Macet. Macet emang zaman sekarang mah apa-apa ge. Macet di mana ge? Tuh lihat bang tuh begini. Masya Allah. Apa ini? Tuh mak, anu di matanya katanya ada nggak tumor apa-apa. Oh, ini nih. Hati kok pedek ya kemarin. Udah, masalah ini udah kita ini intinya kita obati terawatnya orang tua kita. Bener, jadi solusinya gimana? Kata dokter. Kudu katanya sih ini kudu dioperasi apa? Apaan? Operasi. Ya iyalah, abang masih bego aja operasi minjem duit. Itu. Aduh, bikin ketawa. Operasi. Iya, kemarin salah nyebut gua no. Ya ilah kebiasaan mulutnya. Itu ya operasi. Kapan katanya mau dioperasinya? Katanya sih seminggu lagi. Seminggu lagi? Iya. Tapi kelamaan, Ngo. Makanya. Gua nggak tega baru gua. Kalau bisa dicepetin, Bang. Soalnya coba sekarang kali beli dokter. Tanyain. Udahlah, mau dokter langsung aja ke rumah sakit tuh. Yaudah ya, gua manggil emak dulu ya. Coba dah, coba panggil. Iya, gua juga kasihan nenek-nenek disiksa. Iya, gila. Nah. Kalau kecepetan mah lebih enak kalau udah waras mah. Coba mak duduk situ dulu. Ini mak duduk kali mak. Oh, anak mau nyampe tuh salaman ke orang tua. Ada ajarin lu. Anak pada ngumpul semua. Alhamdulillah mah, aku saya bel-belin. Terus emang apa yang dirasain mah ini? Ini mata mah kalau ngeliat udah nggak jelas sakit, sampai kepala sakitnya. Mulanya apa sih emang mulanya bisa begitu? Emang juga nggak tahu mulanya tiba-tiba begitu, emang rasanya udah lama, cuman rasa dikit-dikit takut kalau gue bilang sama si Doli. Pas kemarin pulang lagi, kepala sakit langsung lari ke mata, ngeliat-ngeliat apa aja udah kagak jelas. Tawan udah lama sakitnya, ngeluhnya bukannya ngomong. Kan dia yang deket di sini, satu rumah datang terus minta diobatin gimana kek? Dia aja orangnya nggak ngomong. Si Doli mah ngayat mulu. Itu tadi katanya takut kalau dokter, takut diapain? Oh, takut dijeksih mama. Ya, gila, tua tak pengajarin ya. Bagaimana bang ini? Udah, kita jalan-jalan sekarang dah. Udah. Kita berangkat ke rumah sakit sekarang. Ini udah biar lebih cepet lebih bagus. Ya, gua takut kenapa-napa orang tua kita. Ya udah, dulu dah. Gitu bang, jangan pulang Beo sekarang Beo. Udah, sekarang begini. Sekarang ini gue siapin mobil sekarang dan nih. Terus sama mau diapain dulu nih? Gue siapin mobil dulu dah. Tadi kata dokter begini, sebelum berangkat ke rumah sakit orang itu kudu dibotakin dulu mak. Botakin? Iya. Dokter mama gimana ini gua? Agak udah dong, mama sembuh. Udah, sekarang begini aja. Gue siapin mobil dulu dah, ya. Lu siapin mobil, ngok tuh. Sama lu rapi dah. Ya udah, yuk. Tidur. Ayo, ntar dulu ngok. Mak, bangun. Penyakit ya. Ya, penyakit. Duduk dulu, Mak. Di sini ya. Ambil gunting lu. Gimana? Aku yang ambil. Ambil gunting lu. Siksa ama sih penyakit main nih. Ya, elah udah tua mah penyakit, sabar baik. Mending kita udah ikhtiar, Mak. Mudah-mudahan mah sembuh. Udungnya gua, Mak. Maaf ya, Mak. Bukannya saya ngoncong. Maaf ya, Mak. Memang begini aturannya dari dokter, bukannya saya songong, bukannya ngoncong. Yang penting mama sehat. Iya, tau nggak apa-apa. Yang penting mama pengen sehat. Ku pandangi semua gambar diri. Udah mah kudungannya pakai mak. Iya. Di sana San. Nih, taruh dulu, taruh. Ayo cepetan yuk. No, abang udah nganin mobil, no, mau parkir mobil, ayo. Ayo mak, kita ke sana langsung ke rumah sakit. Ayo mak, ayo mak. Oh, ini udah deketan nih. Pelan-pelan. Pelan-pelan. Iya. Ya itu awas itu. Pelan-pelan. Mana sih mobilnya? No, no. Ya Allah. Cerita tentang riwayatku. Kata mereka diriku selalu dimanja. Pak, ini benar itu Kang Rus Kuliner. Ya benar, ada yang bisa saya bantu? Ini ruang kerja ya? Oh iya ada. Emang buat siapa? Buat saya. Buat sendiri? Emang iya. Bisa? Bisa. Bener nih? Iya. Oh ya udah kalau gitu langsung aja mulai kerja, beres-beresin bangku ya. Ya. Kota Jakarta bersama pamannya si Lapip, anak Betawi, lahir di sini. Rajin sholat, rajin mengaji setiap hari. Nih. Ya. Iya, ya udah. Duduk dulu ya, Maya. Duduk, Mas. Duduk dulu kau. Jangan capek. Tenang aja. Ada kagak sih? Ada. Oh iya, silakan langsung masuk aja Ibu. Nah, ya udah, Gantian Bang, jam gua mulu, Bang. Ya, iya lu kapan lagi ngurusin emak lu? Ngurusin aja dah, nungguin. Nunggu ya. Anu, pegaan orangnya. Capek kan, Dek? Kerja di sini. Gak apa-apa, saya capek. Yang penting saya dapat uang buat berobat saya. Udah deh, lanjutin aja kerja ya, ngelapin meja yang di depan. Siap, Pak. Udah, Mak, tangan udah. Dong, dokternya dong. Udah. Duduk. Lapar, bro. Lu boleh ngaso dikit lapar. Mohon maaf untuk pihak keluarga, saya cuma menginfokan ini kurang lebih operasinya kok 6 jam. Jadi mohon ditunggu di sini ya. Lama. 6 jam. Yaudah, nggak apa-apa, yang penting Mak, doi anu aja operasi aja. Nggak apa-apa. Ya mohon ditunggu ya, Pak. Iya. Makasih, Sus. 6 jam. 6 jam lama juga ya? Lama, Bang. Gimana nih? Terserah ya, Mak. Dari makan yuk. Hah? Makan. Makan. Ayo. Ayo, gimana namanya? Dia ngajakin. Makan aja, ayo. Ayo, udah. Orang itu kayak lemas lagi dari tadi. Iya. Makan aja tuh. Pokoknya maunya yang enak-enak aja dah. Yang Pak, mau makan apa, Pak? Tuh. Oh, pecak, ada pecak. Pecak nggak ada, Pak. Jengkol garang. Sama nggak ada. Agak. Udah, makan yang paling enak dah. Tuh, empat ya. Oke, siap. Yang paling enak pokoknya. Enak, pokoknya. Oke, siap. Tunggu ya, Pak. Oh, Iya. Pecak kita cari enggak ya lu. Enak pecak. Ya, enak sini mah makanannya. Oh, goreng. Bang itu bagaimana sih tuh sampai begitu? Lah tahu kemarin mah dari rumah sehat, pas ke rumah gua dibiar sama si Labib. Gua pulang ngaji, matanya kurang tapi gua bawa ke klinik, hasilnya begitu. Orang udah, kita begini aja ya, kita doain aja biar sembuh orang tua kita. Iya. Cuma orang mah dikontrol sama abang tiap hari di rumah. Iya Bang ya. Rumah sekarang jauh ya. Rumah dia, rumah tua mah dia doang dewek-dewek. Emang siapa yang tahu kalau masalah? Tahu kalau penyakit mah kok. Emak kagak pernah ngomong. Terus gimana nih biayanya nih? Ya, tenang ya, kita kan masih patungan aja. Oh, nih, umpama kata lu 3 juta, 3 juta, 3 juta, gua 1 juta. Lah. Macam mana pula kau ini kalau aduh. Ya ilah tot, timbang bergaul di luar kota aja ngomong ke bawah. Kerja di Medan ya, Pak? Medan. Ya, aku lupa. Lupa. Itu bagaimana bagi sih enak bener itu. Ngapa? Udah 3 juta. Gue pengen paling tua. Bukan makan paling tua, Bang. Ini kan nyari gampang. Iya, tenang. Udah jangan dipikirin dah begitu mah, jangan dipikirin. Bos kita ini. Oh, udah ada yang mikirin ya. Bos kita santai aja. Lama amat ini siapa, Bang? Set deh. Gila, sabar apa, Bang? Lagi diaronin kali nasinya. Lapar gua lapar, belum makan gua. Sabar. Oh, lagi diangi no. Buset, terus gak kemari. Itu lagi dituang-tuang itu. Gua lapar deh. Ya di rumah sih, madang seram gatang. Siapa, Mas? Cepat lapar nih orang ini. Gua coba itu. Tuh. Kau makan sausnya itu. Nah, ini daun apa ini, Mo? Mana tuh daun jambu? Coba itu. Jam. Ya, makasih Mas. Minumnya mana minumnya? Minumnya air. Enggak, lu makanya biar kenyang. Ya iyalah Bang, manggil saya jangan nganggo-nganggo, Mas. Lah kenapa yo kan kecil lu? Gango. Malu itu malah kecil. Bang makan aja ribut mulu. Ayo makan. Oh, bukan orang ini. Iya, aku makan kalau dicogrok kan enggak enak banget. Cogrok nih tahu nih. Nah, makan. Ya, makasih Mas. Ini apa tempe? Tuhan, Ini pakai saus ya? itu mah kue. Udah, minum dulu dah. Keren. Bawain lagi. Enggak. Kan banyak amat. Mas, banyak amat ini. Ya ilah tadi katanya lapar dibawain banyak tuh. Siapa yang bayar? Cuma tenang aja, Pak. Udah makan. Tenang. Ada Ini abang siapa yang lu. bayar? Tenang ada abang lu. Siapa yang bayar ini? Itu apa lu makan? Tahu. Buset coklat kotok lu. Oh. Maluin gua. Ini ada saus. Woi, Bang, udah nih beresin. Tuh. Lah. Lu, Bib. Jelasinnya di rumah jasa. Udah. Yuk kita ke rumah sakit lagi yuk. Mak, lihat. Udah, gampang itu mah. Ini bentar aja di rumah. Ya. Bawa. Sayang, bawa aja. Gua bawa. Udah no, makasih ya no. Beri nungguin. Tahu. Kenyang juga. Kenyang lah makan kayak Ini. Aduh. Gimana? Kenyang udah? Enak kali makanan. Masak. Itu mah paling enak dah makanannya. Gurih ya. Bib, yuk, lu ngomong-ngomong tadi lu ngapain di situ? Udah 2 hari kan kerja. Ada dia. Astagfirullahaladzim. Tuh kan masih sekolah. Mumpung libur. Terus ngapain kerja lu? Belajar tuh bener kata Encang gitu. Uangnya buat berobat nenek. Ya Allah. Itu bener juga di pikirannya. Iya bener sih. Ada bapaknya kan masih sekolah, tapi nggak apa-apa sih. Hitung-hitung belajar mandiri. Iya, gitu. Lagian bagus juga niatnya gitu. Iya, tapi lain kali ngomong orang tua, kenapa kan orang tua juga. Kalau kenapa? Laporan lu biar orang tua tahu kemana. Iya, mau kerja, cangai mau kerja, cingai mau kerja. Kenapa dibantuin juga? Yang tua-tua juga yang pikiran. Iya, gua mau nyariin tadi. Nyariin tuh Encang lo bareng ngomong. Apalagi Bang Doli kan tiap hari gitu di rumah. Kalau kemana-mana kalau ada apa-apa kan repot juga orang ngomong. Tapi bagus juga sih dia belajar sendiri, dia peduli berarti menyainya. Iya benar. Jarang-jarang ada bocah kayak dia. Lah iyalah. Udah bocah sekarang main mulu ya. Gua mau anu dulu. Masih lama kali ya. Gua mau kencing dulu dah. Yang lama-lama. Iya. Bisa. Kerjaan di Medan gimana? Alhamdulillah lancar. Kau? Ayolah. Kalau cuma ya gitu serabutan seadanya baik. Kita ngomongin apa sih ini? Ini nanyain berat kerjaan saya katanya 25 anak yang liatnya enak. Iya. Enak ini abang kita ini nih, enak mah. Enak. Kenapa pokoknya semuanya kan udah ada garis tangan. Itu juga enak. Ada kita kan makan dia yang bayarin. Agak. Tanya apa abang kita tuh enak. Dua. Mau kerja apa kayak yang penting mahal lah, ketelikin kita syukurin. Tuh dengerin apa yang kata tua tuh. Yang tua tuh dengerin. Nah, makan ikan anu, ikan kiai. Mau ngaji. Hah? Ngaji ngikutinnya. Agak bawa besek. Bisa buat siapa? Tuh, panggil lagi lama banget. Hampir anu nih, 6 jam nih. 6 jam keluar, jam 10 menit. Beres. Ntar kalau lu dibilangin. Keluarga atas nama Ibu siapa? Iya. Iya Bapak. Bang, Udah, berdua. Iya, berdua. Ya Bang, kita ke mobil yuk. Ya udah. Ayo, Bib. Bikin mobil aja. Ya, silakan. Masih ya. Iya. Situ. Pelan-pelan, Mak. Bang, pelan-pelan kok. Sendalnya pakai. Ini sendalnya ini. Lewat mana toh? Ini. Mak. Tahu siapa yang ngurusin ntar mah di sini? Ya, nah, ada saya mah, saya udah kata brother mah sama orang tua kudu anu. Tuh. Iya. Tuh. Nih, yang lain pada kemana ini? Ada semua. Nggak ada main saya mah. Tuh, ada semua. Labib mana Labib? Ini Labib ini. Labib tengah. Ya Allah, mah begini amat ya. Yang udah tua mau diapain mana main penyakit. Istighfar mah, istighfar mah. Baca doa yang penting mah. Udah begini udah diusahain sembuh dah. Labib, lu biar sehat ya, Tom. Ini udah diurusin mama, anak udah mama. Yang penting tinggal ini proses penyembuhan doang. Gua yang istirahat, Mak. Minum obat. Itu doang tinggal ngikutin aturan dokter aja udah. Ya dong, Mak juga pengen banget sehat ini. Udah kalau gitu kita keluar dulu yuk. Udah istirahat udah. Panas kasihan Mak juga. Udah nih sini berdua. Gua di sini ya. Papi di sini dulu ya. Di sini ya. Udah. Udah lebih kakinya tong. Tinggal anu. Aduh, pecah. Labib, kaki Mak situin dong yang ini nih. Udah. Tong, kemanain? Situin, geserin. Geser aja. Lu belum bapak lu beli pempes buat anu buatnya lu. Pempes. Ya udah, Tan. Ukuran? Udah ukuran. Apa mah kalau biasa mah? XL udah. Makanannya? Udah gampang makanannya tinggal roti ya, roti. Iya, sekarang udah. Jangan lama-lama ya, Labib. Ya, udah. Udah, mama diam-diam aja, ada saya kan, ada anak-anak, ada adik saya. Udah jangan nangis. Saya harap emak nggak boleh nangis lagi, emak. Ini saya harap emak, air mata emak itu lahir. Emak jangan nangis lagi. Emak cepat sembuh. Emak harus sehat, ya Mak ya. Iya, Doli, ya. Doain Mak, biar Mak sehat, Mak. Ya udah, ini sekali lagi saya omong sama Mak, Mak, ini air mata Mak yang lahir, jangan nangis lagi, ya. Udah diam ya. Nih ada saya sama adik-adik saya, Mak. Saya tanggung jawab sebagai orang laki, Mak. Ya Allah, minta-minta sama Allah mudah-mudahan yang ngurusin emak, anak-anak emak semua biar pada sehat, juga cucu emak si Labib semua biar pada sehat, biar pada sehat semua. Amin amin ya robbal alamin. Pagi ini alhamdulillah saya kedatangan seorang pasien yang sudah 1 tahun yang lalu berhasil kita operasi, pasien Ibu Nati. Ibu Nati apa kabar? Alhamdulillah baik. Nah, syukurlah. Nah, Ibu Nati ini menderita tumor otak jenis meningioma yang menyebabkan gangguan dalam aktivitas hidupnya sebelum dilakukan operasi. Sekarang 1 tahun ini bagaimana kondisi Ibu? Alhamdulillah. Ibu ada keluhan tidak Ibu? Alhamdulillah agak baik dah dok. Wah syukurlah. Ya, jadi sahabat Bang Labib 08, Ibu Nati adalah salah satu penyintas tumor otak. Sahabat, tumor otak bisa disembuhkan. Sahabat jangan takut untuk melakukan tindakan medis, bahkan operasi pada tumor otak. Sampai ketemu sahabat Bang Labib 08.